Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Okay, so a pleasant afternoon, everyone. Praised be Jesus and Mary. Now and forever. Amen. Okay, so welcome to another week of our data analytics class. We are actually down to our last 3 weeks, no? So pahuman na tagamay antos na lang. We are done with our second term and we are done with our first semester. Makapahulay na gid, no? So for our last 3 weeks, ang focus na to dito na ta sa actual na gyud nga pag-perform og analysis and then pag-interpret sa ato ang results, di ba? Kay kung kahinumduman ninyo, looking back to the data analytics process model that has been presented to you in the sessions some time ago, gipakita nato dito nga the last two stages in the process model basically involves the actual analysis and of course the interpretation of the results. Okay? So far, na-introduce naman ta sa ubang mga stages sa process model. Ato na to silang naagian and hopefully, nasabtan na to itong gibuhat in the previous stages. Now, ang focus will be on the conduct of the actual analysis. Okay? So, if you could still remember, naghatag ko sa inyo ha og unsa tawag ani, kato ganing ato ang, what do we call this? Kato ato ang map, if you could still remember kung asa makita na to sa atong map, unsa tong mura ba og relationship no sa different aspect sa ato ang process model. So mao ni akong ginapasabot just in case lang nakalimot ta. Paki-check na lang palihog kung ma-access ninyo ang maong link. Okay, so if you are actually looking at that page right now, so makita na to din sa to ang map no nga the upper portion is actually dedicated for the exploration. So some sort of initial analysis to our data. Gi-perform na to na, though dili lang gid pud nga na tanan, but some of that we were able to actually do. Okay, so karon ang ato ang emphasis na diri sa lower part sa ato ang map, no? So we are actually into the actual conduct of the analysis. Okay, so natay upat ka task na kinahanglan maila-ila og masabtan. So we have as you can see, classification, regression, clustering, and association rule mining. So ngano gina branch out siya gikan sa modeling because this map actually talks about data science in general, no? Dili man gyud ni data analytics per se. So data science man is, which is as explained before, mo ni siya ang more generic concept kung asa didto napailalom ang data analytics. But if we try to zoom in a little, kaning upat na gipang mention na to, these are the same things that we actually do in data analytics. Now, it may come as a surprise na ang mga topics na gi-cover niyo sa inyong machine learning or ang mga topics na i-cover pa niyo sa inyong machine learning are actually similar to the ones we will cover in the next 3 weeks that we have. Okay, so moingon ra ko daan, gi-explain na po na ako ni last time, just in case lang you are wondering kung anong na-overlap. In some sense, na-overlap tungod kay we are actually referring to the same activities, no? So kaning upat ka tasks na ako ang gipang mention are the same tasks that you actually do
in your machine learning. It's just that, again, ang focus sa machine learning is machine learning in itself. Okay, so you will be introduced to several algorithms on how to go about the different tasks. So for example, augmented classification, explain na sa machine learning yun na klase, how can we do classification and the technicalities behind. No? Mauna ang focus ni machine learning. Sa atua, we'll just simply do some sort of scratching the surface, meaning explain lang na to in the simplest way possible ang concept ni classification, ang concept ni regression, ang concept ni clustering, o ang concept ni association rule mining. Unya, as we do that, of course, mutanaw pud ta sa mechanics behind. And when we say mutanaw ta sa mechanics behind, we are actually referring to how things are done mathematically. No, so kung mingon ka og regression, after understanding what is the concept of regression all about, mo perform na ta og actual regression. Now, since special man mo nga klase, no, sa kung giingon atong pagsugod na to, of all the colleges who undergoes data analytics class, pinasahi ang IT ug CS tungod kay you will be introduced to actual programming, which is wala na experience sa ubang nag-data analytics. They are only exposed to third-party tools na mo perform sa analysis and then ilan na lang i-interpret. Sa inyong case, aside sa i-introduce mo ato ng mga tools, you get to also create your own programs that will do the same analysis. Okay? Plus, you will also be introduced to the mathematics behind with the goal in mind. Ang ako ang tumong yun, nganong kinahanglan ta mo mapasabot sa mathematics behind, aron kasabot mo nganong ang ato ang mga tools na ginagamit behave that way. No, kay mura magugwalay sense nga mo gamit ra tag tool diretso. I know you would always argue, sir, nganong lisod-lisoron man nato tong kinabuhi, nga in reality kani mga tools mao na magyud ni ang ginagamit. Nganong kinahanglan pa man nato na sa lisod-lisoron? Yeah, I would agree and I won't invalidate your claims. Kaya lang, unsay sense nga kabalo ta mo gamit sa tool kung dili na to ma-explain unsay nahitabo nganong ang tool mohatag sa tog ingani nga output, nganong ang tool mohatag sa tog ingani nga result. Diba? Especially so nga we are in the computing discipline. So at least man lang kabalo ta what's going on behind these tools. Mo nang tumo nganong kinahanglan ma-introduce ang mathematics behind. So as we go about the different tasks, si classification, si regression, si clustering, si association rule mining, muagi sa kita gamay kalisod. Nga naman, kinahanglan man sa nato agian tong mathematics behind, and when we say agian nato ang mathematics behind, we'll do a little of the manual computations, manual solving, and then ayha nato gamiton atong tool. Para lang natay murabag check and balance later on. When we do it manually, mo ni ato ang na-generate na result, tan-awon na to karon kung maupod ba ang mahatag na result sa tua kung mogamit na ta og mga tools. Okay, I hope you understand the direction. Now, for this afternoon, ang ato ang focus magsugod ta sa kinadiliang sabton. Pag maghisgot man og machine learning, I know based sa inyong na-experience na so far, no? Dili pa na mao, but I believe based sa inyong na-experience so far, dili lalim. Tama ba ko? Sayon ba si machine learning? Yeah. Obviously, the answer to that is no. Dili siya sayon. And dili siya basta-basta lang nato nga ma-master dayon sa isa lang katanawan, no? It will take a little while before nato mag-grasp gyud ang entire concept niya, no? Machine learning as a whole, considering the different tasks. Now, in learning machine learning,
sa pagtuon sa machine learning, ang usually ginasugdan o introduce is the concept of regression. Tungod kay siya ang murag pinakadali nato ma-explain, no? Mao po nato ang tagaan og emphasis karong hapon. Okay? So we will try to understand the concept of regression in general, and then mo zoom in ta a little on simple linear regression, no? So pag maingon magutag regression, daghang tag mura ba og sub activities, sub tasks. Okay? Like for example, natay linear regression, natay logistic regression, natay non-linear regression. These are all regression activities or tasks. Okay? Yeah. Generally, pwede na to siya i-describe under the umbrella of regression. So, mo na itong buhaton karong hapon. Now, question. Sa inyong machine learning ba, have you been introduced to the concept of regression? Okay, na-introduce na. So, very good. Dili na lisod sa atoa ang pag-discuss karong hapon. Now, that being said, kung na-explain na sa inyo or na-introduce na sa inyo unsa si regression, I will ask you then, unsa at this point in time inyong pagkasabot sa concept ni regression. By the way, karon pa lang ko magsugod sa ato ang recording ha, for those who will not be able to join the class or who might be forced to leave the class because of technical problems. Natay reference later on, no? Pwede na to ma-review ang ato ang session. Okay, so back to my question. Unsa so far ang inyong pagkasabot sa concept ni regression? Okay? If naay gusto mo volunteer o express sa ilahang idea, please do so. Later on, manawag ko specifically og mga paanseron nako sa pangutana. Okay, do we have a volunteer who'd like to share to the class their understanding of what regression is? Okay, Mr. Gulan, nauna si Mr. Katakutan. Mo predict siya og value sa y, sir, given nga ang values na x, okay? Mr. Gulanes, something about unsaon pag-predict sa sunod na value, sir. All right? Thank you, Mr. Katakutan and Mr. Gulanes. Naapay mga gusto mag-share unsa ilahang understanding so far with regression? Okay, Ms. Villa Flores is saying na siya'y kinalaman sa slope. That is noted, Ms. Villa Flores. Okay, anyone else? Mr. Dinero, relationship between sa independent variables, sir. Okay, that is noted, Mr. Dinero. Thank you so much. Sige, I'll start calling. Mr. Evangelista. Hala, pag ingon akong start calling, nawa na si Mr. Delgado. Mr. Evangelista, ikaw, unsa man imuhang ma-remember or unsa man imuhang ma-recall sa kung giun sa pag-introduce sa inyo ha sa regression. Regression in general na ha, dili pa gyud necessarily specific to simple linear regression. You can use your microphones if you have them, or kung wala, go ahead sa ato ang chat box, paki-type na lang palihog imuhang response.
Kilisod ang lisod ning sa unsa tawag ani chat box kay wala siya indicator kung naga-type na ba. Watay kabalo ata ka balo og nabatay gipaabot ani o wala. So hopefully Mr. Evangelista is basically typing his answer. Okay, thank you Mr. Evangelista. Miss Lalis, do you have your microphone with you? Yes, sir. Oh, sige. Samtang gahulat ta sa tubag ni Mr. Evangelista. Ikaw, I'd like to hear from you. Unsa man so far imong pagkasabot kay regression? Ako pagsabot, sir, is based din sa aking notes, sir, is that form of predictive modeling technique siya, sir, which investigates the relationship between dependent variables and independent variables, sir. Okay, sige. So ang tubag ni Miss Lalis no basically sums up all the answers coming from the other students. So sa gimension niya, it's an example of a predictive modeling wherein it tries to describe the relationship of the independent variable and the dependent variable. Tama ba to kung pagka take sa imuhang tubag, Miss Lalis? Yes, sir. Okay, sige. Thank you so much. Ako, sir. All right. Processes for estimating the relationships between a dependent variable? Question mark. So, tubagon ba nako ni Mr. Evangelista? Okay, question man ni imuhang gi-provide dire. Okay, so pag moingon ta og regression again in general ha, or let's say regression modeling is basically an activity which results into the creation of regression models aimed at describing the relationship between variables. Okay? So kinahanglan na ito masabtan. It's not just purely describing. Kaya pag may describing man good, it can be done in many different ways. No? So, regression modeling results into the creation of regression models aimed at describing the relationship between variables. So, ginaunsa pag-describe by fitting a line to the observed data. Okay? Regression allows us to estimate, basically, that's equivalent to the term predict, katong ginagamit ninyo, allows us to estimate how a dependent variable changes as the independent variable or independent variables in the case of a multiple regression change. So, di ba kay nag-mention ta ganina pag maingon ta og regression relationship between the independent variable and dependent variable, or in some cases independent variables, daghan sila, and dependent variable. So pag mayong kag relationship, unsay mahitabo sa atong dependent? Kay sa ngalan nga dependent siya, nag-agad siya sa kung unsa man galing ang behavior nga ma-observe didto sa mga independent variables. Mao man ang essence sa pagtawag nato kay dependent variable as dependent variable, no? Nag-agad siya sa behavior adtong mga independent variables. So with regression models, we try to describe the relationship. Okay? How does the change or the changes in the behavior of the independent variables affect our dependent variable? So we are very much interested in understanding whether or not the changes that happens in the values of our independent variables has an effect to the values that we have for our dependent variable. Okay?
And then, more so, we can also use regression to somewhat predict. Tama itong gipang-ingon ninyo, Mr. Katakutan and the rest of the group, na with regression, you are actually given a way to predict the possible value of the dependent variable depending on the given value of the independent variable. So, katong gigamit ni Mr. Katakutan na x o y ganina, dili lang to siya basta-basta kay i-assign lang nato kinsay x, kinsay y, no? Y in the context of regression would always refer to the dependent variable and x would always refer to the independent variable. Ikinahanglan nato na hinumduman. Now, that is regression in general. Nya. Natay, tawag na linear regression. No? So pag may linear regression, this actually allows you to create models which uses a straight line. Hence, linear. Okay? Yeah. Napoy, sa akong gimension ganina, napoy yung mga regression models that doesn't necessarily make use of a straight line. Like in the case of a non-linear regression model and logistic regression models. No? So instead of using a straight line, they make use of a curved line. But ultimately, all regression models would probably make use of a line. Okay? A line that best fits the data that is or that has been observed. No? So, in understanding regression, it will be helpful if we kind of provide some sort of visualization. Okay? Kay pag manggod, dili na to ma-visualize unsa nitong ginaistoryahan, unsa ning line, unsa si X, unsa si Y. Mamahimong superficial lang kaayo ang atoang pagkasabot sa regression, di ba? Dili kayo siya magmarka. Pero kung gamitan nato siya visualization, mas dali nato mag-grasp ang iyahang concept. So karong hapon, as we discuss simple linear regression, panikamutan nato na maka-provide og saktong visualization aron matabangan mo og sabot unsay nahitabo sa data and then giunsa man pag come up adtong simple linear regression na function. Okay, so I will be demonstrating to you two things this afternoon. Una, ipakita na ko sa inyo ang mathematics behind, though I'm not gonna do it manually, literally, na pen and paper. I'll try to use a spreadsheet to demonstrate how things are done, and then after explaining things, ay hata mo adto sa ato ang Python, no? So we'll try to examine natay gamiton na notebook, and then sa notebook na atong gamiton, ipakita nato dito how do we implement simple linear regression using a dummy data and an actual data set coming from the online repository we are accustomed to. Okay, so kana siya. So mo-proceed ko. Pag may tag simple linear regression, again, we are to actually create a model that uses a straight line, no? So simple linear regression is used to estimate the relationship between two quantitative variables. So, klaruhon na to na pag moingon ta og simple linear regression, we are actually looking at a specific kind of variable. Di ba? Kay kung ato ang balikan to atong discussion sa variables, ang ato ang dataset may have one variable, meaning univariate, bivariate kung duha ka variables, ug multivariate if there are plenty of variables that exist. Karon,
ang atong mga variables, ma-classify na to into either categorical and numerical. Okay, so for us to be able to do simple linear regression, tagaan na tog focus ang variables that are numeric in nature. Katong mga numerical nga variable. Okay, that explains the line nga niingon is used to estimate the relationship between two quantitative variables. Okay, so you can use simple regression when you want to know. Mao ni ang mga curious ka about. Mao ni ang mga butang na gusto ka makahibalo. Okay, there are two things that you might be curious about or you want to know, which motivates your use of a simple linear regression. Okay, I know you are very much aware of what's going on around us. Very recently, di ba, naigo ang Pilipinas, particularly Northern Luzon, particularly Cagayan and Isabela provinces. Naigo og sa Gunson nga bagyo. In fact, up until today, daghang bahin sa kato ng mga lugar nga atong gimension ang napagihapon na pailalom sa baha. Okay, so kita nga di man ta affected, but just in case lang curious ta, pwede na to ipangutana unsa may relationship naa between two variables, and in that scenario pwede na to i-consider ang duha ka variables as rainfall and flooding. So murabag unsa kadaghan ang ulan nga giyabo dito sa ilahang lugar, and unsa kataas ang tubig baha nga ilang na experience. We might be interested in understanding the relationship, no? So mo to mga variables. Of course, naamang gid na measurement. Na may measurement sa kakusog or sa kadaghan sa tubig nga dala sa kaulan. Okay? Naapoy measure sa unsa ka lalom ang tubig baha. So basically, these are good examples of two numeric variables, two quantitative variables. Karon, we might want to know if nabay relationship, no, ang kadaghanon sa tubig nga dala sa ulan ug ang kalalumon or kataason sa tubig baha. While it's kind of obvious, common sense would tell us, naon sa day ka, sir, kinahanglan pa din na ipangutan na. Natural, kung daghan kaayong ulan o nagsigig sa gunson ng ulan, daghan kayong tubig nagikuan, natural, musakam din ng tubig. Mutaas mo yun ang baha. Di naman na kinahanglan komputan. Yes, that's true. If we are looking only at that level. Pero kung tanaw ta sa sitwasyon in a mathematical perspective, in a computing discipline perspective, in a scientific perspective, we might be interested in understanding, mathematically speaking, how does rainfall relate to the flooding, specific to that locality, specific to that area, specific to that event na nahitabo dito. No? So, pwede nimo nagyapon na tun-an, and you can obviously make use of simple linear regression into that. Okay? Ikaduha nga motivation nganong kanus ta pwede mo gamit og simple linear regression. The same scenario dito gihapon ta sa ilaha. Okay, sila man ang pinakamurag timely and relevant istoryahan karon. You might also want to predict or some sort of estimate how does the independent variable affects the dependent variable. So for example, the level of the flood water with respect to the amount of rainfall. So kung ingani kadaghan ang tubig ulan nga gibuhos dito atong lugara, unsa kaya kataas ang baha?
Okay, so you might be wondering with actual numbers na gyud. So ingani kadaghan sa ulan, pila ka cubic meters ang natagak didto, ingana kadaghan, because we are speaking of volume. So na kay value sa imong kadaghanon sa ulan. So with that, pwede nimo mahibal-an unsa pod kalala ang posibleng baha nga madulot adtong ingato kadaghanon nga ulan. Okay? So ganina gusto lang nato tanawon na by relationship and how strong is the relationship. Karon gusto na nato mo tan-aw gyud og actual values. Ug ingani kadaghan ang ulan, since approve naman nato nga naay relationship, kung ingani kadaghan ang ulan nga ako ang na-measure at a given period of time, unsa kataas ang tubig baha nga akong ma-expect anang lugara. Okay, that can be answered with the use of simple linear regression. The very same thing na inyong ginaingon ganina nga ano sa tawag ani? Gamiton nato ang value sa ato ang independent variable aron ma-predict nato ang ato ang dependent variable. Okay? Klaro ba so far? Mr. Marquez, you're raising your hand. Ay, sorry, wala na ako na-check ang chat. Wala ko'y gi-share. I was just explaining things. Okay? I'm about to share something after na ko mahuman ani akong gipang ingon. Okay? But in the meantime, wala pa ko'y gina-share just in case you are wondering. No? So, paminawa lang sa ako ninyo. Kung sa man to kong ginaingon, you can take note of that. But I am not sharing anything yet. Okay? So, sorry, wala na ako na-respondihan dayon inyong pangutana. Okay, so far, nakasunod ba gihapon ta? Napata, are we on the same page? Okay, sige. So, mupadayon ko, naana lang ko'y gamay pang ipang hatag na input and then we'll proceed with our demonstration. By then, naana ko'y ipakita sa inyo nga ano sa tawag ani? Sample na gid na output. Okay? Na pwede ninyo himong reference later on. Okay, we have to understand that simple linear regression is a parametric test. Okay, so pag may parametric test, it makes certain assumptions about the data that it tries to examine. Okay, so sa case ni simple linear regression, naa siya'y upat ka assumptions. No? So, dili issue ang pag-assume. Okay? Walay problema ang pag-assume dinhi kay importante nga masunod nato or ma-meet nato ni na mga assumptions. Otherwise, walay bili or walay sense ang pag-perform og simple linear regression. Okay, so first, ako ana lang i-type ako ang ipang ingon unta ha kay para dili mo mawala sa kuan. Dili niya ma-pick up og sakto. Time pa usa. Okay, kita ninyo ang ako ang screen. I'm actually sharing a notepad now.
wherein I have actually enumerated the 4 assumptions we are talking about, no? So magsugod ta sa ato ang item number 1, homogeneity of variance, or others would call it as homoskedasticity. Okay, so lisod man to i-pronounce tong ikaduhang ko. Andiri ra ta sa homogeneity of variance, no? But others would use this term. Okay, homoskedasticity. So unsa man na si homogeneity of variance? First and foremost, gamayng review lang para lang ma-recall ang mga terms, no? Kasabot man to sa difference siguro, 'di ba, sa pagmingkag homogeneous and heterogeneous. Okay? Pag homogeneous, it's as if unified ang tanang components and you are only seeing one. That's homogeneous. Pag mingkag heterogeneous, obvious ang presence sa lain-laing components. So, sa may example na to ani, pag moingon taog halo-halo, that's a good example of heterogeneous. Nga naman, obvious man ang lain-laing elements, lain-laing ingredients. And that makes it heterogeneous. Pag mayroon kag homogeneous, you can think of it as, for example, kanang milk tea. Kaya sa milk tea, sagol naman na naman ay gatas, na naman ay asukar, na naman ay unsa pa ginapang sagol-sagol din ha na mga flavoring. So ang katong individual components dili gyud nimo maisa-isa og tan-aw. Similar lang pud na sa for example, nagtimpla ka og kape, ang kape gibutangan nimo og kape, gatas, kung gibutangan pa ba nimo og asukar, gibutangan pa nimo og chocolate, depende sa imong trip. Pag timplahon na nimo siya, pag butangan na nimo og tubig nimong kutawon, ang imong ending ana homogeneous na. Okay? Di na nimo ma-individualize katong components. Ay, nara ang kape. Kani mo ning kape. Ay, nara ang asukar. Di na nimo maingana. Which is very different to heterogeneous. Heterogeneous, obvious kayo ang mga individual components. Now, with that in mind, muna itong ginaistoryahan din no? Homogeneity of variance. So, ang pangutana na karon, sir, unsa man ipasabot ana? Okay, unsa man na karon? Okay, so the assumption basically talks about the size of the error in our prediction doesn't change significantly across the values of the independent variable. So, di ba kay nag-mention man ta ganina nga gamiton nato ang ato ang value sa independent variable aron ma-predict nato ang possible value sa ato ang dependent variable. So, whenever we do prediction, of course, di man gyud na 100% matunong sa insakto. Kintahay, given the value of x, in reality, ang value ni y, buta na lang nato ha, magatagtag actual gyud na example. If ang value sa atong x, let's say for example, is 10, ang equivalent ana nga value sa y, based on the actual observed data, dili sa predicted nga data, ang equivalent ana nga y is, let's say for example, 65. So, 10 ang x, 65 ang y. Karon, nag-create tag model. Gigamit na to ang model para mo predict. Sa katong data set nga iyang gi-attempt og predict, naapoy 10 didto nga value sa x. Yet, as it turned out, ang value sa y nga iyang gi-provide, dili gyud exactly 65. Ang iyang gihatag, 63.99. Which is not necessarily bad. So, karon, ato-atong tan-awon unsa man kalayo tong predicted value versus dito sa observed value. No, mo toy ginaingon nato nga error. Okay? Error nga wala nagpasabot nga mali gyud siya nga wala say pulos ang atong ginabuhat. Error tungod kay wala man gyud exactly na natunong ang ato ang gi-predict versus dito sa actual na observed value. So technically naay gamayng error dito sa ato ang prediction. So, karon ang pasabot na to aning homogeneity of variance, regardless kung unsa imuhang value sa imuhang x, ang iyahang i-predict na y, chances are dugol lang kaayo ang ilahang error. So, for example, kato ganina 65 niya versus 63.99.
So that's technically 1.1. Mo na ang murabag value sa iyang error. Karon kung mulahi ako ang value, let's say for example, ang ako ang value nahimo ng 28, ako ang x 28, pag-abot sa akong y, even if dili man gyud sa matunong exactly dito sa equivalent value pod ana based on the observed data, pag tan-awon na to ang error, it should be close to that 1.1. Mo na ginapasabot nato sa homogeneity of variance. Now, sir, na-gets na mo na gamay, na nakuha na mo na, kaya lang, unsa may sample scenario ni mo ana, sir, nga para mas makuha na mo, para mas mo dulot sa mo ang explanation sa homogeneity of variance. Let's say, for example, sa may nindot na example, ani, kuan na lang. Estudyante man mo, no? Ang pinakadali sa inyo makarelate. Let's say, for example, kadakuon sa inyong allowance, that's one variable, ug kadakuon sa inyong gasto, that's another variable. Okay ra na kung kana atong gamiton? So, these are two quantitative variables. Kadakuon sa inyong allowance, ug kadakuon sa inyong gasto. So, let's say, for example, na ay data set nga ni-collect ana nga data. On one variable, makita dito, unsa ang mga pilay allowances sa lahi-lahi ng mga estudyante. Okay, and then on the other column, the second variable, makita dito ang ilang spending. So, based on that data set, it's observed that students with smaller allowances tend to spend also lower. Okay, murabag, there can be a general assumption nga pag gamay ka og allowance, gamay sad kag spending. Based dito sa data ha, dili kay kanang nagbut-buot lang ta. Based dito sa data kung tahay. On the other side of the spectrum, there are those who have bigger allowances. Okay? Nya, pag tanaw dito, pag kumpara karon sa ilahang allowance, naay mga dagkog allowance na nag-manifest og dagko pod nga spending. Okay? Naapoy mga dagko og allowance, pero it seems that dili man nga kadako ilahang spending. So, kung tan-awon nato sila kinatibuk-an, and then if we use the variable katong kadakoon or kagamayon sa allowance, magka-problema ta in terms of homogeneity of variance. Nga naman, to some extent, dito sa isa ka end, varied man kaayo ang value ni dependent variable. Ano ta nakaingon? Na may mga dagko og allowances, yet gagmay og value in terms of spending. Naapoy mga dagko og allowances, yet dagko og nasabtan ninyo. So kung i-predict nato ang ilahang spending based on the allowance, kung unsa ka dako or unsa ka gamay, given that our data is a little varied as explained, dili na to masiguro nga ang katuganing error sa atong prediction, dugol lang sila. It is possible that based on certain value for our x, katong kadakuon or kagamayon sa allowance, mao ni yang gi-predict nga value sa y, ang spending. And siguro nasa 1 or 2 lang ang diferensya sa actual. Kaya lang, pag abot dito sa instances wherein dagko kayo ang allowance, mao ni yang value nga gi-predict, pag compare ana dito sa observed value, uy, lagyo na kayo og diferensya. So dili na siya consistent, dili na siya homogeneous. Nasabtan ba ang concept ni homogeneity of variance? Is it clear? Okay, sige. So, musalig ko ana inyong mga yes ha nga sakto gyud inyong pagkasabot.
Proceed ko. Next assumption, independence of observation. So remember, observation is the term we refer to each record in our dataset. Kada usa ka row sa ato ang dataset, that's actually one observation. That's one instance, one sample, one row. Okay? So, pag may kag independence of observations, ang matag record sa atong dataset, walay kinalaman sa laing record. Okay? So, the observations in the dataset were collected using statistically valid sampling methods, and there are no hidden relationships among these observations. Okay? So, dapat walay relationship, walay hidden relationship, no? Ang relationship dili ginatago. Walay kinalaman ang isa ka observation with the other observations. Okay, that's basically our assumption number 2. And then ikatulo, we have what we call as normality, no? So pag moingon ka og normality, data follows what we call as normal distribution. Okay? So how do we measure or how do we examine normal distribution? Ang imuhang dataset, for example, kung imuhan na siyang i-plot, i-visualize nimo using, let's say for example, a bar graph. Okay? So familiar man tag bar graph, di ba, nga naa kay x-axis, na kay y-axis. Ang ato ang x-axis basically mo saka na siya depende sa kadaghanon sa value represented by that specific instance of x. Pag moingon gani kag normally distributed, maka-form ka og murag bell na shape wherein majority of your data lies in the center. Okay? So makapurma ka og perfect na bell shape. Okay? So mo na atong ginapasabot sa normality. So dili siya skewed. Namanggoy instances nga ang ato ang data mamahimong skewed. Unsay pasabot sa skewed? Either nagtapok towards the left or nagtapok towards the right. Okay, kung i-plot na to siya, kadaghanan sa observations either nagtapok towards the left or nagtapok towards the right. That's basically what we mean with skewed, no? So pag may kag naay normality, meaning it's not skewed, it's perfectly distributed or it's symmetrically distributed. Okay? Nasabtan? And then the last one, the fourth assumption is linearity. So unsay pasabot nato sa linearity? The relationship that exists between the independent and the dependent variable is linear. Okay? Nya kung mayong tag linear, the line that best fit through the data points is, of course, a straight line and not a curved one. No? So, pa-straight ang ato ang best fit line. Okay, mo na pasabot nato sa linearity. So, before doing the actual analysis, kinahanglan nato masiguro nga ang ato ang data actually meets this assumption. Otherwise, again, mamahimong walay pulos ang pag-perform og simple linear regression. Okay, so nakasunod pa ba gihapon ta? Are things still clear so far? Okay, so adto ta sa ato ang actual nga implementation. Okay, so I'll be showing you something else now, which is, I hope di mo makurat-kuratan.
Okay, pa-confirm lang ko palihog if you are seeing my screen. I'm actually presenting a spreadsheet application. Alright, makita. So, sige. First and foremost, when we talk of simple linear regression, pwede na to ma-associate ang ang concept ni simple linear regression with our understanding of the, what do we call this? The slope function. Okay? So, ato ara nang i-expound a little later. Now, pag moingon manggod ta og simple linear regression, we make use of a simple linear regression function. Okay? Unsa man ay pasabot anang simple linear regression nga function? If we try to plot our data into, for example, a basically two-dimension nga plane, natay x, natay y, katong function nga atong ginaistoryahan, that basically describes the line. No? The line that best fit through your data. Okay? Mao to'y gina-represent atong giingon nato nga simple linear regression function. No? Nya. Pag maingon ta og simple linear regression function, we can just simply recall our slope function wherein kahinumdum pa bata sa ato ang slope function. Okay, di ba? We have y is equal to mx plus b. Mo man ni ang ginakuan sa to sa mathematics, di ba? Pag mayon ta og slope formula or slope function, it's basically y is equal to mx plus b, wherein y is the dependent variable, x is the independent variable, b is the slope, and m is our y-intercept. Okay. Now, if you read about simple linear regression, naay some sort of variation now with that formula. Okay, instead of it represented really as y is equal to mx plus b, okay, what we would normally see in different reference materials is something like this one. Y is equal to a plus okay, makitaan man ninyo, di ba, ang ato ang chat, no? So, naay variation na with the function or with the formula. Instead of the typical y is equal to mx plus b, which is mao na to si slope formula or si slope function. When we talk of simple linear regression, it's represented by y is equal to a plus b multiplied by x, where a, again, is our y-intercept. Okay, and then our b is obviously our slope. And then our y is the dependent variable and our x is the independent variable. No? So, sa makita ninyo sa ato ang Excel file, the one I am showing you now, natay table on this area. And then of course, na dirito gilista nato unsa na mga formula ato ang kinahanglan para ma-determine nato ang ipamutang nato nga value sa ato ang formula. Katong main gid nato ang ato ang linear regression function or our linear regression formula. Okay, so this is it. Y is equal to a plus b multiplied by x. So, para magamit nato ni siya nga function, because the intention of having this function is to later on use this one to do the prediction. Okay, di ba? Sa ato ang dimension ganina, magamit nato ang simple linear regression to do prediction. To see what will be the effect of the changes in our
independent variable dot to the dependent variable. So kung naaman galing pagsaka or pagbaba sa value sa ato ang independent variable, unsay mamahimong epekto ana dito sa ato ang independent variable. Mo na ang ato ang gamitan ani nga formula. And for us to be able to determine the value of y, of course, we have to have the values for a and b. Okay, given man na, usually sa data ramang gyapon na magikan ang ato ang x. So ang question mark din ha, unsa ato ang a, unsa ato ang b, no? So before nato na siya explain further, let us just simply examine our data set. So x again represents our independent variable and y represents our, what do we call this? Independent variable. Okay? Dahil lang kayo ha. Okay, so going back, nag-mention ko sa inyo ha nga, dali sabton kung maka-provide ta og some sort of visualization, no? So to better understand our data set, we can actually make use of the features of Excel for visualization. So we can just simply select our data set, si X ug si Y, and then under insert, we can simply call scatter. And it will give us this one. Okay, so ayaw mo katingala, di ba? Pag may magkutag scatter plot, usually ang ato ang ma-observe din na sa scatter plot is maglain-lain na siya og placement. Dili na siya prasaan ni bang murag ni forma og straight line. The reason why we have this kind of output is because as observed in our data set, while nagasaka ang ato ang x, nagasaka pod ang value sa ato ang y. No? So 1, 1.59, pagabot diri 2, nahimong 2.87, and so on and so forth. No? So things could have been different if, for example, kaning 9 ako dire, himuon ako ni siyang 6.5. Makita niyo, nanay ni naog, no? And then, let's say for example, kani ako ang 4.15, himuon ko ni siyang 7.25. So, medyo nanay kalainan with respect to the data points that we have. Okay? So, which is usually, ingani ang ato ang data set. Dili na to ma-expect na naglaray gud sila tanan, naglinya sila tanan. What would normally happen in the data set, pag ato siyang i-visualize, dili gyud siya mo porma og straight line sama sa katong ato nakitaan ganina. But of course, we'll just stick to that. Anyway, ang ato araman diri is para lang gyud ma-demonstrate nato ang ato ang gi-perform. So, unsay mahitabo next? This is our original data set. Wala pa tayo buhat na mga changes, no? Yeah, gi-visualize na to para ma-imagine na to nga. This is our y. This basically is our dependent variable, and this is our independent variable. Okay, so habang nagasaka ang ato ang value sa x, nagasaka po ang ato ang value sa y. Okay, so technically ing ana ang dagan niya. So karon, given nga nanatay mo rabag some sort of picture to what our data would look like when plotted, makaproceed na ta sa pagdetermine sa katong ato ang simple linear regression function. Okay, so ako alang sa ini siyang itanggalon. I will just reproduce that same visualization later on. So tanawon na to ang ato ang table
So in this table, we actually made use of these values to generate new values, okay, new sets of values. So, una sa atong gipang buhat din is, of course, get the arithmetic mean or the average of our x and our y's. So for our x's, we have 5.5, our y's, we have 7.274. And then, going back to our visualization, dito na to mapakita unsay ginamean aning x minus mean of x and y minus mean of y. Diba? We have actually this mean. This is the mean of x, this is the mean of y. So pag may kag x minus mean of x, kung tanawan na to atong formula, that's simply any value of x minus the average of x. Mo na naa dinhi kani nga column, no? So we actually get the differences of all the values pertaining to the x-axis. Mao ni tanan naa dire. So to explain, ibalik na ko to tong visualization. Okay? And then I'll try to ani siyang ko ano na kopyahon tapos ato ang pangitaagwi nga ma-visualize na tog tarong unsay ginabuhat nato diha sa ato ang Okay, I'll change my presentation so that I be able to navigate between my windows and pausa. Okay, sige. So, I'll be presenting you my entire screen. Pa-confirm lang ko palihog ha kung makita ninyo ako ang screen. The first thing you'll see is our Google Meet. Okay, so I'll continue. So, unsa akong gibuhat? Kato-ato ang visualization nga na-generate by inserting a scatter plot. Akong gibutang lang sa dire para ma-explain akong sakto what actually went here. Unsa may nahitabo dire. Okay? So, to explain the difference of the differences of the x's and the differences of the y, mao ni siya ang nahitabo. Di ba compute man nato ang ato ang mean of x and mean of y. So, I'll try to be as creative as I could get. No? So, itatag nindot-nindot na color. Okay. Hopefully si brown dili. X man ni atong ginaistoryahan una. So 5.5. So that's basically between 4 and 6. So kaning tunga kaayo, that's 5. So masibog tagamay dire, this is where our 5.5 would practically lie. Okay? So magbutang tag straight line. Okay? Kana ato ang straight line, that actually represents our mean of x. Okay? Or we often refer to that as kay shape man din akong gi. So, x bar, meaning mean of x. Do di siya kayo pormag x, basta kay mauna na siya. Ato ang mean of y, which is 7.274, ato na siyang i-represent gamit ang lahi nga, sige, let's use red. And I'll insert another line. So, 7.274. So, tunga-tunga sa 6 o sa 8, pero ibabaw gamay kay 7.2 something man siya. So, we can actually create a line. Naning kamot yung ko na matunong siya, no? Ana.
Okay, so karon kani ato ang y mean. So y bar, kani ganina x bar man so that's our x mean. So unsay purpose ani ato ang duha ka bag-ong baglis? Of course, kani ang ato ang data points. This is the actual data that we have here plotted on the combination of our x and y, no? So kani ato ang mean x minus mean x and y minus mean y. Gusto lang nato i-measure how far is our data points with respect to the average value. So murag ang nahitabo, hopefully mapanindigan ko ni akong ginabuhat. Okay. Kanina ay line, basically, kang distance ani, ato ang data point, towards our x, katong average, mo na actually atong gina-compute. Okay, murag gilad siya na siya, murag kuan gamay, no? Pero sakto na siguro na. Basta mo na ng line. Ikaduha, kuhaan pod na to, of course, ang difference ani, kaning data point, ug ang ato ang average. The same is true with this one. Okay, and then kanina pod. And then kanina pod. So kung inyong subayon, mao ni actually ang nahitabo dito sa x minus mean x. Okay? X, nara. So that is 1. Minus kani, mean man ni nato, which is 5.5. So kani daw karon kaning green line nga naa dinhi ang dakoon ana sa ilahang difference, ang kalayoon ana is actually mauni. Okay? Yeah. Kaning second na line, that's basically measuring the difference between our second point, si 2, ug ang iyahang kalayoon gikan sa average. So, ang nahitabo, mauni. Okay? And then, followed by ang ikatulong line. So, that's basically looking at our third value for x, si 3, ug unsa siya kalayo sa ato ang mean. Yeah. Same is true with this one. Okay? I-measure po ding appeal. So, dili lang katong naa sa ubos ang atong kuhaan og difference. Actually, tanan data points ang ato ang kuhaan og average. Okay, so, kani, naapod ni siya. And then kani, of course, naapod ni siya. Okay, so kana tanang green diha nga line, kung ato na siyang isa-isahon, mao na actually kanina mga values. Okay? Gi-measure lang nato ba unsa kalayo ang ato ang data point dito sa average value nga atong na-compute. And then the same is true of course with our y. Okay, naman tay average pud sa atong y. So of course, we will also compute for the difference between our data points with respect to the y-axis and to the average value generated sa ato ang y. So, let's say for example, kani ato ang okay, so i-measure na nato, kani i-measure pod nato, unsa sila kalayo, kani i-measure nato, and so on and so forth. So, di na ako siya ipadayon. Basically, nga na ang nahitabo dire. No, gikuha na to ang kalayoon nila dito sa ilang average. Okay? And then we need that because we will be computing for these values. So, una, di-multiply na to ang x minus katong difference nila. The difference and this difference. So that's why we get these values here. So if you could observe, the negative values have been canceled out because both are actually negative. No, so negative times negative, you get a positive value for that. And then, kinahanglan man sa gihapon na to ni siya,
Nya, kay di ba na may negative na mga values. If we try to sum this directly, kung ato ni silang i-add tanan diretso, the negative values would cancel out the positive values. So, ang maayong buhaton is square na to katong value nga atong na-generate dire so that we get a positive value instead of the negative values canceling out the positive values. Nakuha ninyo ang point. Kaya kung diretso manggod tag sum, tanawa unsay mahitabo, we get 0 because all the negative values would try to cancel out those positive ones. And we cannot afford to have a 0. Kaya gamiton man na nato nga value later on sa toong formula. So atong gibuhat, we square the differences. So natay squared of the x difference and squared of the y difference. And then tagsa-tagsaan na to ang kada x na value o ang mga y na values. Nya, gikuha na to ang sum of the squared differences. So kung makita na to, positive na ni sila pareho. Okay, so we will make use of these values to compute for some of these important part of our linear regression function. Okay, so ato ta sa atong formula. So as explained earlier, our simple linear regression function or simple linear regression formula is represented by the formula y is equal to a plus bx, where a is our y-intercept and b is our slope. Y is our dependent variable, the one we will try to predict later on, and x is our independent variable. So, para mapusla na to ni nga formula, of course, we have to determine the values of a and b. No? So, in getting those, we also have to look into formulas. Okay, so, to get the value of b, nakailain-lain pa maagi. So, like in this case, we can do something like this one, no? So the sum of the differences multiplied, okay, ang difference sa mean x o ang difference sa y, gimultiply sila, and ang sum ato mao ni ang atong gina-represent dinhi, divided by the sum of the square differences of our x. Okay? So, given man ito nan, based dito sa ito ang table. No? So, unya, igo na lang tamo substitute. Okay, another way of determining our slope is to make use of the second formula. It's r times the quotient of the standard deviation of y and the standard deviation of x. So, ang mahitabo dire, you do this first, the division, and then whatever is the result, you multiply that with r. R being the Pearson correlation coefficient. Okay? So, kung dili ta sure asa ni makuha si r, si SD of y, and SD of x, gi-provide po na to actually ang formula para ana nila. Okay? So, to get the value of the Pearson correlation coefficient, or simply si r, we make use of these values. Tanan ni makita sa ato ang table. Okay, and then for standard deviation of x and y, napud tay formula nga gi-provide, which is again nana tanan makuha sa ato ang table. Okay, so mo ni ang mga importanteng formula. Okay, so once makuha na nimo imong slope, gamiton nimo tong nga value aron makuha pud nimo imong y-intercept. How do we do that? Anira siya ka-simple. Mean of y, so, which is nana dire sa ato ang table gihapon. This is our mean of y. Minus our b. Okay, our b times mean of x. So, ang atong b, nakuha naman nato gamit ni nga formula. And then, ato ang mean of x, given man pud na dire. So again, ang buhaton na lang gyud next is basically substitution. So kanita ng formula nga naa dire, kanato ang gipakita,
Mao ni ang iyang actual na translation pag-abot kay Excel. So for example, ako lang sa ining pakita ang formula. Okay. So y is equal to a plus bx is actually translated into this one. Okay, asa man ni gikan? J12 is actually this one, no? That's actually our A. A is our y-intercept, no? Nya. J11 is actually our slope. Nara. Multiplied to A6. Asa man nagikan ang ato ang A6. So kung matanaw ta dire, nara. So, murabag, assuming mauni ang ato ang value sa x, whatever value that we will be able to generate with this formula, mo to ang predicted value sa y. Okay, so ingana basically ang dagan ani. So, para mapagalan nato ni, of course, magsugod gihapon ta sa pag-determine sa ato ang slope. So, if we can examine, this is actually the formula, J13 times J14 divided by J15, which is just the translation of this one. Though, diri sa ato ang slope, ang atong gigamit na formula is katong naay Pearson correlation coefficient and naay standard deviation sa y o sa x. Okay? So, muna nga, J13, nara, ato ang R, or ang ato ang Pearson correlation coefficient, times, okay, multiplied man na dire. Nara. Okay? So, asa i-multiply sa result ni standard deviation of y divided by standard deviation of x. So, ang atong standard deviation of y naa sa J14, i-divide na to siya sa standard deviation of x na naa sa J15. Whatever is the quotient, that will be multiplied to our R. Okay, so mo na output nga na-generate na to dinhi. Okay? Yeah. Since naman tayo value sa to ang slope, we can actually do our y-intercept. So, unsay ato ang buhaton sa y-intercept? Simple. It's just mean of y minus b times the mean of x. Ang ato ang mean of y, makitaan sa ato ang column B, sa ato ang cell B12. Ato na sa ubos. No? And then, minus, gituyo na to butang og parenthesis para masiguro nga unahon gyud og execute ang kaning nasa sulod niya. So that's basically b times our mean of x. So unsa man ang atong b? Katong slope nga atong na-determine dire. Okay? And then unsa man na si A12? That's actually our mean of x kato si 5.5. So given nga kompleto na ang ato ang values, kuha na to ato ang y-intercept. And then given the values slope and y-intercept and any value corresponding to our x, nanatay way aron ma-determine unsa ang y. And mo na ang formula na ato ang gibutang dinhi. Now, if you are wondering, sir, how were these values generated? So kani ato ra gyud ni siyang gibalhin dinhi sa ubos unya gi-substitute na to asa panguhaon to na mga values dili ra pod sa to ang table, the one we were able to actually produce, no? So kung dili mo sure kung tama ba na inyo ang computation, like for example in the case of the standard deviation saon siya pag-compute, kung tan-awon man gud ninyo ang formula na atong gigamit, this has something to do with what is presented here. Okay? Mano-mano nga pag-compute. Pero kung diskumpiyado mo, you can always do a checking. So, si Excel, na siya actually gina-provide na function for standard deviation. So, standard deviation man siya ni X. So, of course, you will have to pass all your X's. Okay? A11. Okay? So, kung tan-awon nimo, ang imuhang na-generate na value is very much similar to this one, only that they are actually
determined using different approaches. No? Pang-check lang, tama ba itong ginabuhat? So, for the standard deviation of y, it's B2 to B11. Enter. So, if we check, okay, sakto so far. Okay? Yan, ito ang Pearson correlation. Manual na ito nagikuha. There's also a way for us to be able to determine that one. So, how do we do that? Just in case lang, dili to sure if tama na ito mga na-generate na value. Again, let's highlight this one. Ipakita na ito balik to itong scatter plot. And then, right-click on these data points. Click on Add Trend Line. And then, as it appears, make sure to choose linear. Dito sa ubos banda, makita na to, display equation on chart, and then display R. Okay, and then let's see for ourselves. Okay, nanato ang Y, it's 1.2678, which is, yeah, rounded off sa ato ang slope. And then, ang ato ang, not our Y, B rather, kaya naraman na y is equal to mx plus b. Mao man yang iyang katumaning slope formula iyang gigamit. So m actually refers to the slope, and then b refers to the y-intercept. Okay, so ang nahitabo din na-prove nato nga ato ang slope na na-determine gamit ang atong formula na gisunod is the same with the slope na iyang gi-provide. And then the y-intercept is also the same with this one. Okay, and then this is our r squared. This is different from r. So if we want to, for example, check kung tama ba ni siya, kani nga value is square root na to, and then that will actually provide us with our Pearson correlation coefficient, or si r. R2 magud ning naa dinhi. Okay, so that's basically our ways of validating kung tama ba gyud ni atong ginabuhat or dili. No, and luckily so far sa karon, makita nato nga sakto man ang atong ginabuhat. Ang values nga atong mga na generate by doing the manual computations actually result to the correct one. So para lang mapakita nato no na pwede gyud nato indeed ma-predict ang value ni y given our x. Mo ni ang atong sample dinhi. So di ba? Mo man ni atong formula. To get y, we have the value of a plus the value of b multiplied by any given value for x. So, mo ni atong gisunod dinhi. Okay, so a is our y-intercept. That's J12 plus b is our slope, which is naa sa J11, and then multiplied to any number, any value for x. Ang atong gipili kanang 5 naa sa A6. So, as we enter this one, we get this value 6.64 nya. Tan-aw na to karon ikumpara nato unsa siya kaduol or unsa siya kalayo sa ato ang observed value. Mo ni ang observed ha katong based sa dataset gyud na na-collect. Mo ni ang predicted. So, in a way, dili nga na kalayo no ang ato ang model sa pag determine sa iyahang value sa y. Okay, so if you try to replace the value of x, let's say for example, gamiton nato ang 10. So A10 man ang ato ang gigamit. So 9. Ang result is 11.75. So diri ang ato ang na-generate is 11.71. No? So something that is quite close. Okay? So makita ninyo na bisag asa nga value din ni sa x ang inyong ipasa dito sa ato ang formula, it's likely that the formula will be able to predict the value of y, which is close to the observed data for variable y. Okay na. Nasundan ba to? Ato ang gibuhat? Do you have questions so far?
Okay, wala na ipangutana so far. Okay, if that is the case, I will proceed with how we will be doing it sa ato ang sa tawag ani. Kung saan nato pag-implement ani kay Python, no? So, allow me first to kita pa man gyapon ninyo akong screen, no? Okay, so this is our implementation of our simple linear regression. Okay, so kita na to na siya actually duha ka parts. Okay, i-try na to siya using a dummy data. So sa dummy data, nag-generate ratag random numbers. Explain na ako sa inyo ang code. And then, dire, gitry na to siya sa actual na good na dataset. So nag-upload ta og dataset and then gi-examine na to unsay nato naa sa dataset. Tapos namili ta og variables didto. Gisiguro na to nga the variables are quantitative or numerical in nature, and then katong atong napilian mo ito gigamit nato sa pag-perform og simple linear regression. And then of course, gi-evaluate nato ang ato ang mga model kung kumusta ang ilahang ability to predict. Okay? So unya makita nato ang katong scores nila for the coefficient of determination or R2, and then makitaan po nato ang root of the mean square error. Okay? So RMSE. Explain na po na ko unsa na sila unya. Now, I don't know kung naadiri ang there might be a need for me to upload first the data set. Okay, so so ma-upload lang siya later on. Now, to do this, of course, just like what we would usually do, no? Mo import ta og mga pertinent libraries. So, if you can see, naagyapon si Nampay, naa si Pandas, and then naanatay gidungag si Matplotlib. Gamiton nato siya for visualization purposes kay di ba sa to ang dimension ganina mas nindot manggod i-explain si simple linear regression and how we do it if naipakapin na visualization para mas dali na to ma-picture out ang mga bagay-bagay. So we'll make use of Matplotlib. Yeah. Nanawag na punta kay sklearn. So if you could still remember scikit-learn nga library, dedicated ni siya nga library for machine learning activities, no? And then na yung mga sub-packages na atong gitawag. Yeah. Kung makita ninyo, it may come as a surprise. Igo na lang din nato tawagon si linear regression as a built-in method. So wala na ilabad. Dili na gid kinahanglan manumanuhon ang tanan. Pagtawag ani unya, we just fit the model and then do the prediction, and that's it. Very short and simple. So I'll start running this one para ang mga succeeding cells dili na tamang problema sa pagparan sa ila. So let's start with implementation using dummy data. So dire ang atong gibuhat, of course, nag-create ta og x and nag-create ta og y. How did we do it? Nigamit ta og rand function sa NumPy. Okay, so this basically would allow us to generate random numbers. Ang medyo kalainan lang, if you are familiar with the rand function of C and I guess of Java, ang rand na function ay ang rand na method ni Python
by default results or returns floating point values or values with decimal point. Okay? Kung naandan magud nato, like for example sa case ni C, if I remember it correctly, the rand function actually generates for us integer values. So, maupod na reason nga no, after nato ni siya tawag, which generates random numbers, floating point numbers, and usually are below 0 or less than 0, gimultiply na to siya 10 so that we can come up with at least a whole number. And then, katotanan, gisulod na to kay x. Okay? So, karon given that we have this x here, gitawag na to siya balik. And then, gitawag na to si as-type na method. Ginagamit na to si as-type if we are to do typecasting. Kaya ganing, we forcefully transform one variable from one type to another. So, gikan sa katong floating point value, gusto na to himuon siyang int. So, ang nahitabo dinhi, katong na-generate na to nga values dinhi, na ay decimal point, of course, na ay whole number, meaning the number to the left of the decimal point, and na po yung mga numbers to the right of the decimal point. Kaya tuwa man siyang gi-typecast, gisulod na to siya balik kay x. Ang nahitabo din we only considered the whole number portion of x. Okay, so we disregarded the numeric values after the decimal point. Is that necessary? Actually, dili gyud. Ako alang siyang gituyo para ang ato ang x somehow dali sa to asabton nga whole number atong ginaistoryahan. Okay? Sama sa atong gi-demonstrate ganina ang ato ang x naka whole number. And then for the y, gamit lang gyapon nato si rand nga method. We want to generate 100 random numbers. And then nanatay gidungag na mga numeric constants and the variable x para maoy mo tabang sa tuwa og generate og value for our y. Okay, but unlike x, si y wala na nato actually gi-typecast. Murag okay ra sa to ang ato ang y na ay decimal point. Sama ra pod sa example nato ganina, di ba? Ang ato ang y naa siya decimal point, ang ato ang x whole number lang siya. So we just simply follow the same example. Now, you might wonder, sir, required bang ingana? The answer is actually no. Ang imuhang gihunaon, dapat ang imuhang x o ang imuhang y, both of them are actually numeric. Other than that, wala na kay problema whether ang imo bang pasabot sa numeric ay whole number lang or integer, ang imo bang pasabot sa numeric na ay decimal point limited to certain number of decimal places, or ang imuhang numeric ba pasabot any number nga na decimal point niya, bahala na unsa kataas ang precision sa decimal point. Okay, for as long as number ng duha ka variables, then we can actually proceed. So mo na itong gibuhat din nya. For validation purposes, of course, ato ang gipang print. Di-print na to ang resulting value ni x nara. And then of course, gi-print pod na to ang resulting value ni y. Okay, so makita nato ang ato ang x. Okay, whole number na siya. Ang ato ang y as is lang gihapon. Though mas dagko og value ang ato ang y tungod sa mga multiplication operations nga atong gibuhat sa iya. Okay, so kana. Now, karon nga nanatay x ug y, we can actually proceed to the actual building of the model. So, makita ninyo sa tawag ani, sa succeeding cells, dili gyud nga nakalisod ang pag-perform sa linear regression kay Python if we are to do it using scikit-learn or sklearn na library. Namo gyud tay option nga pwede siya manumanuhon. I-translate gyud nato to tanang formulas into code. Pero why do that when there are already existing tools that will make things easier and make things faster, no? So itawag na to ang ato ang linear regression model.
Okay, and then nag-create ta og object na gipanganlan na to regressor, and then gi-fit na to ang ato ang data dito sa ato ang model. So gipasa na to si X, gipasa pud nato si Y. Okay, so kung makita nimo, pareho lang na sila. They are the same array in terms of size, in terms of shape. Lahi-lahi lag unod. Okay, so after fitting, kani karon atong regressor model, pwede na nato na siya gamiton aron maka-perform og actual nga prediction, which is what we actually will demonstrate in the next cell. So after running, we're able to display this one, meaning successful ta sa to ang pag-build sa model. Karon, we'll make use of the model to do the actual prediction. No? So, ipasa na to nga value ang X na lang. Okay, mao man ang ato ang independent variable. So, given the different values that is found in our X, let's try to come up with an array containing all the predicted values for variable Y. Okay, so i-try na to ni siya run. Then, ato ang giprint ang Y underscore predicted. Okay. So, mao na ni. Mao na ni ang unod sa ato ang prediction. Pwede ba pa din ako na run. Okay, tara. So, ang next na ito gibuhat, since na may prediction nga nahitabo, we are about to evaluate how good is our model. No? So, built-in na pod si mean squared error. This has something to do with tanawan niya, unsa man ka maayo ang imuhang best fit line in terms of predicting the actual value. So, ihatong sa tawagan na square root kato ganing atong na-generate na mean squared error, katong differences sa actual observed data points versus sa katong kung unsa ang ilahang di unsa sila pag-plot dito sa ato ang visualization with respect to the best fitting line. Okay, so i-run na to ni siya. So, ang ato ang mga objects na anay unod. Okay, and then for printing purposes, nara. So, our slope, nakuha na to by calling the attribute coef, no? So, di na po kinahanglan i-compute pag yun manually. Ang mo determine na lang ani ang mismong model na nimo. So, tawagon lang nimo tong model and then you use that operator and then tawagon nimo tong attribute nimo na coef underscore. Okay? So, tawas ang imuhang slope. And then for the intercept, tawagon lang po nimo imuhang attribute na intercept underscore. So, you get to see your slope and your y-intercept. Okay? And then, we have our root mean squared error. This is the value. And then, this is our R2 score. Okay? So, the higher the value for our R2 score would mean that our model is really well performing. Okay? So, muna siya niya. Para lang ma-validate na to, what actually happens in the previous cells, we'll try to create a visualization. Okay, so, okay, this basically results to our output. Okay, so mo ani ato ang sa tawagan ni way of making a scatter plot. So kanang PLT din ha, kung ma-remember ninyo, kato na ato ang matplotlib na alias na gigamit dito sa taas. Okay? So mo nitong line that basically best fits the data set that we have. Okay, I just know murag naga-misbehave ang
Okay, anyway. So mao to ingato lang ka dali no ang pag-perform sa actual gid na simple linear regression nga prediction. You simply need your data set, and then you feed that data set to your training model, and then you do the testing, you do the actual prediction, and then you evaluate your model. Tapos for add-on, para lang mas naibili ang imuhang ginabuhat, we also introduce the use of matplotlib, si pyplot in particular, so that we can actually plot our output. Okay? Now, we also have another implementation. This time, we made use of an actual data set. So, katong inyong nakita ganina, gi-upload na ko. This will be provided for you, so do not worry. All the materials we've used this afternoon will be provided for you so that you can actually try them among yourselves. Kamo mismo ang musulay, no? So, diri makita nato ang pagtawag nato kay read_CSV, very similar to what we have been doing. Kato ganing nag-discuss ta last time unsaon pagtawag og data coming from an external source. Mora po natong gibuhat dinhi, no? Yeah, para lang magka-idea ta unsa na sa to ang data set di ay. So we simply specify data set. This is not a print statement ha, so medyo pinasahi ni siya. Gitawag lang gid nato diretso ang ato ang object, ang ato ang data frame, and mao ni ang iyang gipakita sa toa. So the data set actually contains 21,000, almost 22,000 rows. Okay, and then it's basically distributed among 21 columns. So, unsa man itong dataset, nani siya kinalaman sa presyo sa balay with respect to other factors like pila siya ka bedroom ang naa, pila bathroom, unsa kadako ang lot area, unsa kadako ang house area, and all other important aspects in determining the price of a house. Okay, so tungod sa kadaghan sa ato ang variables, we cannot consider everything, especially nga karon ang ato ang gusto lang man mahitabo is simple linear regression. So we will just limit ourselves with two numerical variables, and then we'll do the actual implementation of simple linear regression using Python. So unsa tong gibuhat next? We did some sort of indexing. If you could still remember, gitawag na to ang ato ang dataset, the one we were able to generate in the previous cell. Pero particularly, because of indexing, it's as if we are saying na, kuhaon na ko, gikan kay dataset, ang column which has this label. So, basically, kani atong ginaistoryahan, square foot living. So, kanina mga values. Kuhaon niya, butang niya kay space. And then, the same is done with the value for our dependent variable, no? So to get our price, itawag na to atong data set pero specific only to the price column. Gi-assign na to sa to ang price. And then para mas dali sa ato kay di ba we have been accustomed in discussing simple linear regression, kumugamit ta og variables x and y, x being our independent variable and y being our dependent variable. Okay, so muna ito ang gibuhat din and then here this is what we actually did. Okay, so di-forma lang nato siya into an array because it's actually a data set coming from a data frame. So, lahi sila. Ang gibuhat na to diregi, convert na to siya into a NumPy array. So, we now have X and then we have our Y. No? So, for visualization purposes, para lang makita na to, unsay dagway sa to ang data set sa karon nga wala pa tayo ginabuhat sa iya, wala pa tayo nag-perform og simple linear regression. Mo ni, basically ang distribution, no? So, diri na
part, medyo ma-observe na to nga concentrated kayo dire. So, siguro of the 20,000 plus na records, these data points here actually share something in common, no? So, mo nang ingana, highly populated din here or highly saturated. So, ang next na ito gibuhat is we called train test split. So, kung ma-remember ninyo ato ang gibuhat dati, because we have limited data in most of our data sets, para masiguro na to ang ato ang model, sakto yun ang iyang pagtuon, bahino na to ang dataset into two basic groups. One is what we call as training, the other one is for testing. Okay, so muna nahitabo din here. And then after that, similar sa atong gibuhat dito sa taas, nag-create ta og linear regression nga object, and then gamito na to si object to do the fitting. Pero bantayan na to, since nag-perform man ta og ano say tawag ani, since nag-perform ta og train test split or simply splitting, we have to be mindful asa na adto ang particular portion sa ko ang data set. So if you try to hover on each of these objects, it says that X train contains 14,000, almost 14,500, no? X test only contains 7,205. Y train is approximately 14,500, and of course, our Y test is the same with X test na alay 7,205. So, if you could still remember sampling, ang reason nga nung mauna ang ato ang na-generate na numbers is because we said in here, as part of the arguments of our train test split nga method, what will be our test size? So, gingon na to dire, we just simply want 1/3. So that explains why both X test and Y test is just 7,205. No? It's just only a small portion of the entire population. No? Katong kinatibuk ang 21,600. Okay, so given nga na ana, we can now create our model. No? So let's try this one. So because nigawas naman niya siya, chances are we are done with the creation of the model. So what we will do next is to do an actual prediction again. So gitawag na to si regressor, the same object that we have actually created here, and then that predict. So okay, so the predict na method is actually built in within this linear regression model, no? So after predicting, assign ang value sa predicted na object, and then kuha na po nato balik sa ato ang RMSE o sa ato ang R2, no? Or sa ato ang R2 score. Okay? Kaya lang medyo unfortunate kung tanawon na to ang result ani. Dili ni nga na ka wow, no? So let's try printing. Nada. If you try to examine the R2 score, it's just basically more than 50%, no? Very close to 50%. Nya kamitag 50%, medyo alang-alang gid siya gamiton pang predict. So it's still able to predict in terms of the quality of the prediction. Medyo dili pa gid na to completely siya masaligan. Okay, and then after that, of course, ato ang gisulayan og plot ang ato ang data set. No? And then the red line basically refers to our best fitting line. No? Mao na actually ang ato ang simple linear regression function. Okay, so that's pretty much it. Do you have questions? Naabay pangutana or naipart ba sa tong discussion nga wala na sundan?
Okay na? Okay, walay questions na, no? So, ingani ang mahitabo sa ato ang remaining 1 hour, wala nakabot og 1 hour, di ay roughly 55 minutes. I'll provide you all the materials. Katotanan inyohang gitanaw karon, from the notebook to the data set, the Excel file. I'll try to upload all of those sa ato ang Google Classroom. Then use the remaining 1 hour, less than 1 hour, to see it with yourself. Do some adjustments with the notebook if you wish. You can modify that, you can explore. Basta kay make the most of the remaining time to, again, re-examine what we just did, from the manual thing gamit si Microsoft Excel down to our implementation of the linear regression in Python. Okay, klaro ba na ang instructions? Wala na may kinahanglan i-submit, ha, wala mo may kinahanglan buhaton gyud niya i-submit. What I want you to do is just revisit everything. I know you're saying things have been understood, pero lahi ra gyud kamo na mismo ang mo try. You can even change the values if you want. Again, imagination ninyo ang inyong limit. Why masuko og magbuot-buot mo sa mga values. Again, ang purpose is for us to understand what we just did. Okay? Klaro ba? Okay, if that is the case, I won't hold you for too long, no? Sakto na to ato ang time na gigahin para makadiscuss tagtarong and para ma-demonstrate nako sa inyo ang mga bagay-bagay. For those who would like to stay, I will leave the meeting open just in case you would like to ask questions. But of course, since i-dismiss naman ako ang klase in a little while, for those who'd like to leave the meeting and do what I just instructed you to do on your own, you may do so. Walay magpugong sa inyo, ha. Okay? So, tagay lang po kung panahon aron ma-upload na ko to tanan. Wala pa magud na ko siya na-upload daan before ko nagsugod sa klase. So, give me a little time just to upload everything, and then I'll give you a signal kung naana tanan dito sa Google Classroom so that you can start with what I ask you to do. Okay? Wait lang. Asa na imuhang ginapangita? Which particular? Okay. This has something to do with, let me check, basin. Okay. Now, if I'm not mistaken, S is ano ba kung pagka-recall? This has something to do with the size of our plot, Kinesia. So you can change the value of this if you want to. Yeah, let's try, ha. If tama ako ang pagka-recall with this one. Okay, so basically how the data set will be plotted onto the plane. Okay, so kung makita ninyo, medyo na may slight difference. Okay, unsa siya ka pino, unsa siya ka gagmay versus katong ato siyang gi-increase ganina. Okay, medyo buso kayo ang representation nato sa ato ang data points, no? So okay, you can actually explore that as well. This murabag nalang to siya kinalaman sa kung giunsa nato pag-present ang
mismong data points. Ang kadagkoon sa data points na to ang ipakita sa plot. Okay. What do you mean by dummy data lang, sir? Miss Villa Flores. Ang inyong gamiton later on? Okay, sige. Okay na. Okay, sige. Any other questions? Napabay pahabol? Okay, do you wish to be clarified with something? Okay, if wala na, sige, manghangyo na po ko kung kisa itong pwede ipa-lead sa prayer. Mr. Prieto, is it possible for you to lead our closing prayer? Okay, sir. Sige, mamalihog ko, Mr. Prieto. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. And glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So again, sa mga mo leave na sa meeting, there's no holding you. I am dismissing the class. But for those who will like to stay, you can stay up until 6. Okay, so you are all dismissed. I will see you again on our next meeting. Okay, have a wonderful evening ahead.